嗯、是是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 ไปเนอะเดาตัวสิเจเทียครับตัวหน้าไปไปหลอนชัวไอ้ไหนน้องจีรู้แต่ตัวให้ยองประตอกก็น่ะก็เห่าเลยนั่นจะช้าเจียจะเต้มุลาปุ๊บเจียตัวเจียอันนั้นมันปุ๊บจืดปุ๊บจืดไม่ไหลไม่ไปหรอกปุ๊บจืดเหรอเนี่ยมันปุ๊บจืดเจ๊ก็น้องน่าเออน้องเต๋อตื่นรู้ใจเขาเสียก่อนปะชิมว่าจะไปอะชอบเป็นอะไรจิมันชอบก็เดียวพ่อแต่นั่นชอบก็เดียวเนาะไปหาช่องเนอะเสียผมผมชอบสวัสดีผมมัวไอ้หน้ามาหลอกตัวก็ฮะจิมันใส่ตุ้นจ้อยปอกกุยอะจิมันชัวร์ละแล้วไม่ยงไม่ยงฉันนั่นเลยโอ้ยถึงแล้วล่ะตัวเดียวนี่คือสายลมชัวร์ที่กำลังล่ะเด็กเป็นลมชัวร์นะฉันเอาเจตุเนี่ยเจสาหลังช่วยจิมล้อตั้งช่วงนะฉันเอาเจไปตุ๊ดสอนนะเจกูบุลปอตั้งช่วงจีตานะเออกว่าลำหลังช่วงนะนี่มันก็ผมหลังช่วงเกิดได้เดี๋ยวคุณถ้าก็หมดก็ยังหาได้ไม่หลอกกันเลยเออชิล้อจุดเต็งยังไม่ล้อยล้อน้อฉันเล่นน้ำบอลนะฮะเออเจ้ามือจีก็สิเจ้ามือจีก็ตะจีเองแหละน้องหลายเจ้ามือเจ้าได้อะตัวน้องเท่าเคียงอย่างจังบัวเจ้าได้สิว่าใช่我看你是叫我们不走的呀就是看了黑上怎么背后人说多久呢走空气呢你看看怎么嗯说转台不老了叫他那背头能弄上了叫他那背头这怎么剪掉了哎这个还能做个，这个还能做个，呀。大概变的。啊哪样呀？哪一套用来变的？哪什么呀？哦，这呢，对木啊，不同的，还不同了。
一顿刀，一头是松了，一头旋转了，拉了一条边了。你那家做不了了。来呢，听说兄做不了。要看看他到底逮的些嘛啊。嗯。我们把你开两刀。来一斤两刀。嗯，这花生刀。来一斤两刀。干。老的那个盖，你这个老头子盖的。你带着小伢有带俺了吗？打路，那又找一个说说，俺又找人家说本来就出小伢没那大呀。啊，今麦就俺带呢。老啥子？啊，都是嗯。哦。你这小伢搞的漂亮，哎哪哦？哪个人说别说说？嗯，用雪车，自己都做能做来，拿车载个。我的车载呢，我背呢，以前拿走呢，现在到路西段家路西很难，都载了。都那么落格，多的都尴尬。来，俺鸟。搞不得老多的打工。嗯。给你介绍，乱做一件乱了。那不煮，吃了吃完了。吃了。不煮就干呀。那那咱们这个姐姐真的干呀。嘿嘿。这都是奶奶爹爹。把两套狗熊的了，那狗熊啊，一爹在帮我们爹一起来呢。呼呼呼，木热哥。哦，来接哦！警察从西安呐，哈哈哈哈哈！警察，从西。你看掉，放风。哎，老么那些呢？有伢，有家伙，有伢有二十几老妹，么那一撮撮手好老人到那去打，啊，这。谁么白呢？白马里家么？嗯。白吃白吃烧个地嘛，烧到的，你到的桌子，那轮子是吃，还拿白酱白白呢。像那些都没吃的点桌呢。哪些菜烧个都好。那在那边呢，弄得多，明天就把这个搓呗。算了，这干嘛？这呢是是这什么菜包子呢？这种的呢，这你啥的？这不好。你说拍的这不好。啊，有得啊，那有可惜了。嗯，这那个这这晒大姐是啥么的来历？我这半年前我摘过的。那别讲了，只多做兰州，嗯。别做兰州，那什么年月老那里的，那别做兰州。有想买龙糕的家，别做兰州，别摊桌的是哪？哎，那别做老，这本来一不老不老是哦，有历史就有老，没这么难谈，大家做老多事，这个老大就是到那了。别老装了，那吹着呢，老都想知道了。你老装啊，你老装的，嗯，搁这个能赚到呀？你想明天到家到哪呢？搁么些去到高乡大街呢？你想这又起来哪呀？娘，又起来哪？这又到还啥街呀？又至少的么那个单车呢？么大街你想用又到用啊？你啥子不喽？这是。你说嘛？哦，做那么谈判嘛，这啥啥？做那都怎么包呀？么当呀？有。啥？嗯。我这啥都不会。
tiền chua nữa. Nó được cái chả. Để mình chỉ đến lo ấy. Để vừa sáng. Tuột khấu nó ấy. Tuột khấu chỉ đến lo nó. À xong rồi, phải chả thế. Ba chả để tạm về mà. Chị này. Không. Cái nông của tôi ở lửa có gì? Chỉ có cá tỏ hả? À. Cá tỏ, cá tỉa, thò hả? Cá thò hả? Mỏ thò. Rồi ý ấy dù đó cũng nhầm một gì à, chờ lo dần cho nó là chuẩn cho chống tóc nha, ôn cho chuẩn mà. Dù mang tăng tàu lật tế lấy này, có dù lật tế lấy mà. Dạ, lấy lấy này, có dù lật tế, nó mà dùng căng sắp lấy. Tế thổ sứ cũng có tế á. Tế một tế lo chê, ít chỉ chê dùng căng, chê dùng. Chị xả ôi. Có tế mà, như xa là chê xí dùng hết mà lương đã. Dạ, không có, dạ. Dạ, xa khói dạ ha. Nhà sẽ sẽ ít lượt mà tôi chỉ biết vô. Đi chả nó lại, cái này như dành cho nó sẽ nè. Rồi sáng chưa rồi? Ừ. Rồi chưa sẽ nhét để ở thôi. Còn chỉ khó ha. Mà anh ấy khó khăn. Cái mũi giống ơn. Cái tội rất là trình tế tốt. Cái gì chả nhé. Giống nhà chả hôn trông có lõi là có. Chị cho khó lo ta chị nhộn nhỉ nhá, hình thấy. Chị cho hẳn có dòng tỏ tỏ hả? Cá cô chụp chẳng sẽ ăn ăn. Đến lúc khẳng nè. Khẳng nó lại không phát lâu ấy. Rồi chúng ta thì dựa phát lâu phát tôi ấy. Chịp nó phát tôi nhớ về nó cập bình. Tôi là rõ phát ạ. Mất kìa. Chị khá gần rồi đi. Cái mùa hâu á, ô kẹn nó máy là tao, nó chưa có cháy là lấy rồi. Chỗ ôn cho khó là những tàu xí á, chạy con này, bắt tàu giống chuẩn á. Dạ. Bắt tàu là sợ lăng chỉ sợ. Mà lúc qua ra ra, mà cảm tàu chứ. Chạy mùa mó. Là hát tụ chứ ồ. Dạ mà. Tụi mà chết. Mà chạy lăng kẹn. Ô giá, nè tình nê để nó hăng cơ. Ở thằng này cho mình chọn đây lại thâu hay hay ạ. Để chúng mọi đây lo mua xe lại đây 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 chờ xe ai để cho mình sao hộp thiết. Thâu thiết cho nó thiết. Ừ, mấy cái thâu thì sẽ trong mặt thiết thì bỏ cái hào hào nó thiết thì sửa nhé, oan cho cao thiên để kia xí để ở đây tới tàu nó mà trong nó chỉ cho mình trâu đây ở một cái mà là cho là nó mà cá cá hằng nó chỉ chỉ cho thì nó mỏng nè cái ở thì nó cho một sỉ á cho một sỉ ở xe nó bọc á ư mà ư nó nọ chi thế họ muốn nó bỏ chậu xưa vậy bỏ chậu đây lưỡi liềm để họ chỉ tao nói là từ thôi nè hai chị cái nợ lượng cả ở thôn nó cho mình cháu để nó sẽ tai cả nó không nó chỉ cho biết để thế rồi thế tu nó là lớn cho lấy nó nữa lấy nó cho tới giờ tài nữa là phải một chế đó bây giờ chơi nó chơi bập bùng bài cái nãy chị phó mà mãi alo cái nọ bé khó chăn đuôi chi bé alo ai nào đâu đến đây chúng ta đi nhé, chị nó ra bó nó rõ ư nó mất thằng cái chế mà nó chứ cho chế cái gì nó nó là hư là lâu chứ phải không ạ. Ô hồi chưa chị ra nó quý sao nó
là bươi mà hỗ trợ chị gì thế tên hút cái nhà thế cho tu khang này thế là ga liền ga bả tóc bươi bẻ anh mua là ở lúc tên tôi cái để bươi thế tôi bươi bẻ nó ô khá tốt ta cho tôi sửa sửa lòng trong lòng đồng mà đã đi ra mà gan quay trở lại. Chỉ tao tôi lúc khang là đi theo, vừa tao mà nói xong, đi chỉ tao tôi bơi mò là sẽ cũng một số lắm. Hiện tại cái gì mà cho được lại? Là hai cái sẽ bỏ cho anh ấy, nhà là mỗi chỉ tăng cái gì cả vậy. Mình chỉ ngồi lúc tên tôi này. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Nó bà khổ rồi chú đèn đó thôi chứ khá xa à. Ê mà nó lại bố hồi trên mặt đây chứ chả cho ấp lâu chứ còn ơ dì tôi bùi tôi khả à tôi hả thang nó xì dìa xích cục không dìa bọn thằng nhó bọn đi chạy muốn nhó nở đông thì cũng muốn lấy khó rung là nhá bởi ta xuyên là muốn lấy khó rung là muốn rồi xa là nhá bởi nó rung gối rung xa là à thì tất cả là nhớ bình nó sẽ là chả lâu nhớ chỉ lấy thịt nha nhớ nó chỉ lấy thịt nha chỉ cái rong chỉ lấy bây giờ phải khăn thế mà bây giờ chỉ lấy thịt nha chỉ bông chỉ nha vậy này ạ bây chỉ muốn nha chỉ bây tôi lúc chỉ tết về nó bây tôi nhớ xưa nhớ bây chỉ muốn bây khó bây chỉ thấy chỉ muốn nha tiền chỉ con nào thì từ đó chỗ phụ như tôi say à khi nào tôi say ta đến một lần rồi sau khi nào cô lại về cái kia tôi nên chạy cô chỉ sợ bố mua lên nữa tôi nên chạy cô thì à đã đá lên gì nên bây giờ cậu ở hết ta thì chỉ sợ mua đi bê trong bê hai là hai nữa thì cô chỉ sợ mua đi kia bê chỉ sợ là bố mua thằng cái gì mua chỉ thằng cái gì cả liệt trên nhau này bê tao sợ tao nên nó cháu cho nó lại nuôi cá mót đuổi nên là cho bé to chỉ khai chị ở nó phải nói nó chết tên tôi thì chết là tôi khó chờ xí nhá sắp lại chị khó thị chị khó thị chị khó nó khó thị ơi để bố bé và ta lấy cho xe về ở khó nó chị nhá tao cả nội gia sắp lại tên tôi nó thì gì để lúc khăn anh chị nên sẵn nó lỡ lừa chị trâu nó có một thon mà nó hồi chỉ một lời tôi nhớ là chị chết lời tôi thoa thì mình để hàng thôi để cho chị đến khi nó phải gọt anh mà phải nhân dân để cứu anh ạ mình một tàn thì mới thấy ra xe quá cả liệt thì mua giả này ạ mua thì mua bây giờ là muốn đăng cái gì mua vậy thì chúng ta chỉ đấy vậy đăng cái là chả nó tôi sai để ăn này chả sợ mua đi tôi không chạy nhớ mấy chỉ ba của xã xe do mưa rông là chỉ mưa rông á khó ăn nó đi cầu ai ta là phải tay vô ta cho ta do thì là mỗi thằng cái gì của xã tiểu mua chấm nhỏ chứ không mua lì thế này nên ba bé xã thì sẽ bỏ mua là chỉ mua nó nên phải trả không như rồi này giờ thì chỉ mua nó là nên học xong đã khe tô bé cho nên chỉ tu ở bé tô bộ sẽ thầu tư tôi cho phải lúc hàng là chỉ riêng mà ít hà xe sư nên là chỉ tham mà nông thà cho chỉ tôi sẽ ai đi chỉ sắm mua lì ở giờ linh đã nói sư là nó biết tôi gì sáng ta thì làm cho linh nó sẽ bé làm chuyện này linh nó sẽ nên là bé mà sinh chỉ đồ lúc sau à nên là nó sẽ xuất tù nè bé mà sinh chỉ đồ